Cathy se déshabille, enfile une nuisette blanche, simple, courte et transparente. Au salon, Drago écoute Christian Death en regardant le plafond. Une lame de rasoir dans la main, elle s'approche du garçon, s'assoit sur ses genoux. Il malaxe sa poitrine, enfonce deux doigts dans son ventre par habitude. Parce que c'est le genre de fille qui a toujours envie qu'on mette un truc dans son corps. Tu m'aimes? Oui. Prouve-le-moi, je veux ton sang. Cathy a la voix rauque. La demande sordide et insolite le rend dur comme le métal. Tu peux la voir. Cathy pose la lame sur la table, frotte son clito contre le paquet du garçon, enlève sa chemise, le déshabille complètement. À l'idée du sang, son corps se tend, sa chatte s'ouvre. À califourchant, elle prend la bite dans le vagin, les paupières closes, pour ne pas rater la première sensation de la pénétration. Capture de l'autre, dépossession de soi. Elle reprend la lame. Ses hanches basculent d'avant en arrière, lentement. Prennent le rythme. Elle sent monter le plaisir par vagues. S'arrête pour faire durer. Reprend pour grimper plus haut. Quand le plaisir commence à échapper à son contrôle, elle entaille Drago à la base du cou, sous la trachée. La chair s'écarte, blanche, rose dessous, offerte comme un sexe virginal réclamant des floraisons. Le sang afflue vers la coupure. Un sang foncé, presque noir. Fascinée, Cathy le laisse couler, lèche la plaie comme on embrasse un sexe de femme, se délecte du sang de jeune mâle. Sa langue écartèle la coupure qui délivre un goût métallique, légèrement cuivré. Alors, possédée, elle cabre le bassin violemment, déchire la peau du dos avec les ongles. Sang, élixir de vie ou de mort. Nourrir la vie de mort, comme si seule la mort donnait un sens à la vie. Comme si seule la proximité de la mort donnait conscience de la vie. Du sang tache ses joues, son menton. Drago déchire la nuisette maculée de rouge, torture la chair de Cathy qui l'empoigne et retord dans ses mains. Il la mord et ses dents restent marquées sur le corps de la fille. Cathy a mal. Assez mal pour oublier qu'elle a mal. Assez mal pour jouir. Dounia. Dounia, c'est marrant, c'est doux, quoi. Mais après, il y a Nia!